Jack, fi'n chwarae Rhys ar Pobl y Cwm. A fi yw Mark Stewart Roberts, fi'n chwarae Matthew, a dewch gyda ni tu ôl i'r llen o Pobl y Cwm. Chi mewn am treat. Dyma'r salon, dyma'r un o'r sets ni'n gallu ffilmo ar y lot. Mae'r caffi yn un arall a'r siop. Rili anffodus, ond mae client y fi nawr. Diolch. Ti'n brysyd de? O ie, lot mlaen, ti'n bod? Ie, mae dau mewn nes mlaen. Yw e? Diane, ie. Lwcus i mewn cynne. Ie, couples discount fel. Ar diwrnod fel heddi, sdim byd well na cael peint y fe. Mark, dyna'r peint mas fi, boi. Felly dyma ni yn un o'r dafarnau enwoca Cymru, y Derry Arms. Dyma yna drwbl man hyn, sy'n cael external security fewn. Iawn, Nick. Bwch fi'n iawn, gyda sori am sŵt diwetha. Be mae'r peint, e? O, peint. Oce, mae hwnna'n barod, felly bwrdd i ti, Fion a Hywel i'r trio nhw chi, ne? Na, falle. O, jyst gadael am nawr. Felly, dyma ni yn y tapas. Be chi ddim yn gwybod yw lawr llawr mae'r Derry Arms, a fyny grisiau, dyma ni yn y lle tapas, sydd newydd cael ei brynu gan Dylan. Ydy'r alcohol yn ffug mynd fyd? O na. Coni off. Mark! Ie! Nid siawns bod fi mewn am y tîn i fe? Dal sownd. Sy'n mwyd o fe? Capot fi mewn. O, reit, dal sownd. Gary! Agor i lan, mae Jack nôl to. Ti ti fewn. Mark, ti ddim wedi rhoi'r shuttle am fe? Dim popeth ar y set yng Nghymru Derry yn ffug, enghraifft y blod yma. Mae'r hardd yma nhw, a chi weld... Jack, maen nhw yn ffug. Maen nhw yn ffug. Rhain sy'n sut i'n ei fan hyn. Dau, maen nhw'n barod i ti yn colir. Ie. Shift ar i. Hwn.